Jangan lupa ya pada subscribe, awas kalau kagak pada subscribe. Ini ngomong. Hai guys. Kembali lagi bersama channel Udah. kita. Buset deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya John Dan saya Thor. dan kita adalah John Thor. Dalam video kali ini kita bakal ngapain, Plang? Bakal nyari orang yang paling kuat nahan asam. Bentar, motor lewat. Itu bagaimana? Kita bakal Kita bakal nyari orang yang paling kuat nahan asam. Nahan asam masih Ya pokoknya ekspresi dia biasa aja gitu. Walau bikin celeng. oh iya celeng. Mungkin ini. Oh, itu mah ayan. Oh. Yang makan asam blimbing tanpa ekspresi, kita bakalan kasih duit segini dia, ngasih duit dah 300.000. Cepet seorang. Cepet-cepet. Heeh. Kirain semua. Berarti kan kalau dapat satu berarti sisanya buat gue ya. Oke, kita langsung. Bob. Mana? Buahnya itu buah apa itu? Nih, buahnya. Asam blimbing. Kalau di kampung kalian ini namanya pasti anggur. Nah, kalau di sini namanya asam blimbing. Jadi kalau yang makan asam blimbing ini tanpa ekspresi keaseman mukanya, nah itu dia yang dapat duit cepek dari kita. Cobain dulu belum? Bagaimana lo itu ekspresi muka lo kalau makan itu? Nih, jadi kalau lu tanpa ekspresi kayak gua nih, lu bakal dapet duit. Parah. Ya, mendingan kita langsung nyari korban yang bakalan kita kasih makan ini. Bagaimana ekspresinya? Manis banget. Manis. Serius lu? Coba begini dulu. Manis. Iya. Woi, gua lagi syuting ini. Lewat bae lo. Sini lu. Ini dia mau korban berikut dah. Ampun. Ini. Nah, gua kasih tantangan lo. Nih, buat makan asam blimbing. Ngerti orang sih lo? Ngerti, ayo. Makan asam blimbing tapi ekspresi muka lu biasa aja. Mantan lu gua bakalan kasih duit kalau misalnya ekspresi muka lu keaseman, gitu berarti lu gagal. Ya. Itu lewat. Nanya. Iya. Kalian mau ikutan? Ngerti nggak? Ngerti. Oke. Ntar lu gua kasih duit kalau misalnya ekspresi muka lu biasa aja, nggak keaseman, lu bakalan gua kasih duit cepet. Cepet dong. Tadi bisa nggak? Nawar lu. Yang segini gua banyak banget, gua sendiri bakalan habis lu. Coba lihat dulu, gua paling lihat muka lu. Lu gua bakalan gua kasih semua duit yang ada di dia. Kalau lu bisa ngabisin satu plastik. Ayo, nggak sanggup. Buruan sama gua. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Pak. Aduh. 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 Diam. Mau sih lu? Itu parah banget. Hah? Parah ya? Parah banget. Berarti lu gagal dan duit. Norak lu. Gagal. Salah. Gagal, saudara-saudara. Dapat juga kita juga gagal. Tampang doang serem. Norak. Aduh, sana lu. Oke, kita nyari lagi. Kita berangkat. Nyari lagi. Go. Upper black. Jangan. Gua mau ngasih tantangan. Nama lu siapa? Yohanes. Yohanes. Hai Yon, panggilan lu Yon? Yohanes aja. Yohanes aja. Oke. Kita bakal tantangan, ngasih tantangan buat Langsung lo. lu eksekusi. Nih, makan ini tapi ekspresi muka lu jangan kayak orang keaseman gitu. Iya. Biasa Kuat aja. nggak lu bisa nahan Bisa asam nggak lu ini? kuat nahan asam? Kuat. Yakin? Satu doang kan? Kalau kuat, gua bagi duit cepet. Gua siapin lu biar lu percaya duit tuh. Oh, masih banyak, tenang. Cepet. Kalau kuat nahan asem. Nih, makan. Semua nggak nih? Semua boleh. Bukan ya. Iya. Dulu. Nah, hitung dulu, hitung dulu. Hitung 1, 2, 3, 4. Makan, makan. Gimana sih ini, Bang? Iya. Elah. Asem ini asem banget. Udah serius. Nah, udah tekor setengah juta ini. Aduh. Kagak ada. Belum, jajanin belum. Enggak kaseman. Kagak. Buset. Celeng, tanaman celeng ini. Celeng. Rugi. Duit. Aduh. Apa? Oke, terima kasih Yohanes. Udah gabung di video. Tekor ini. Tekor. Cari lagi selanjutnya. Masih banyak. Jos. Yuk. Nyari terus. Hai, Mbak. Pak, Bapak. Mau nyoba nggak? Kagak. Mampus. No, sepi no, sepi no. Nih, kita dapat satu target. Tapi kita juga nggak tahu dia mau apa kagak. Kita langsung eksekusi. Mana, eh? Wah, dia kabur. Kita bakalan datengin lagi korban berikutnya, yaitu Abang Gondrong penjaga fotokopi. Ini, Woi, Drong. Gua di sini, Mas. Keluar dulu, keluar. Kalau nggak lu di situ aja dah. Gua punya celeng. Challenge, bukan celeng ya, kalau celeng. Ini challenge. Bukan ayan. Gua tantang lu makan blimbing ini asem Tanpa tapi ekspresi. Ekspresi muka lu biasa aja, jangan keaseman. Ntar gua bagi duit. Cepek, iya buat cukur. Gila, kamu apa kopi? Nah, habis ini lu, Ding. Siap. Nih, ada 200. Buat main cewek. Buat main cewek. Tapi mau ekspresi muka lu biasa aja. Kalau misalnya muka lu kelihatan keaseman, gagal lu kalah. Oke, bisa dimulai. Milih lah, nggak bisa milih lah. Milih Drian. Nih, ini udah lagi bisa. Oke. Coba lihat kamera. Iya, elah Lebay, lebay. Gagal. Gagal. Gading. Cepet. Iya, Bang. Nih, gua cariin mantep. Ayo, ekspresi muka lu biasa aja. Wih. Tahan. Tegang. Udah. Ya, kalau dia asem tadi mukanya. Udah merah. Nah, coba habisin. Habisin loh. Biasa aja ya. Lapar, ini mah lapar. Ya. Gagal. Payah. Payah nih. Gagal. Untuk kita. Up. Dua peserta ini kita nyatakan gagal. Gagal. Norak berarti dia nggak bisa menahan asemnya kehidupan. Berarti dia kagak bisa nahannya meringis. Iya. Meringis banget. Buset, kamu benerin parah banget ini asemnya. Ya, aku udah habis 5. Lah gua apa sangat gundam. Bisa nahan asem. Bener udah parah banget. Ayo kita cari lagi apa gimana dia? Cari lagi. Cari lagi. Berangkat. Lagi sekarang kita dapat empok-empok yang pengen banget ngerasain asemnya blimbing. Kita pengen tahu ekspresi mukanya dia kuat apa enggak nahannya, coba. Kasih, Bat. Nih, jadi challenge-nya begini, Teh. Teteh makan blimbing ini, tapi ekspresi mukanya jangan sampai kelihatan gitu keaseman, harus biasa aja. Nah, itu bakalan, nah, iya satu, kayak semua emang. Satu aja. Nanti kita kalau misalnya ekspresinya biasa aja, kita bakalan kasih duit 100.000. Oke? Silahkan. Aku gak pernah asam sebenarnya. Emang? Wih, dia pada kuat-kuat banget sih ya. Luar biasa, aduh. Orang asam kali ya. Nggak adil. Nggak adil, nggak dapat uang. Ini harus habis. Ya, Enggak. Silakan kalau udah Terserah mau dihabisin, habisin. Wah, udah cukup, kayaknya cukup. Udah cukup. Luar biasa, Makasih, Bang. 100.000 seperti janji kita. Iya. Sip. Jangan nih. Asam banget ya? Asam lagi. Oh, ini lebih asam lagi mah nggak ada tuh. Apa yang lebih asam? Abang. Ya.